Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов официалтә визитла Аԥсны даҭааит иахьа. Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны асас иԥылеит атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Анатоли Бибилов уаанӡагьы зныкымкәа ҳреспублика даҭаахьан, аха уажә раԥхьаӡа акәны официалтә визитла Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иаҳасаб ала Аԥсныҟа даауеит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов иԥылеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Бзиала шәаабеит ҳәа асас данрыдыркыла анаҩс, Анатоли Бибилов аԥсуа чеиџьыка агьама ибеит. Аҟәа дааиаанӡа амҩан Анатоли Бибилов ашәҭқәа шьҭеиҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз иҳацхраауаз, аидысларақәа раан иҭахаз Аахыҵ Уаԥстәылатәи аибашьцәа гәымшәақәа Гагра араион аҿы игылоу рбаҟа амҵан. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов аделегациа иалоу, иара убасгьы Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анатоли Бибилов напхгара ззиуа Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа Аԥсны анапхгара аҭааны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аҟәа араион Ешыратәи иҳаҭгәын аҟны. Анаҩсоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа рофициалтә еиԥыларақәа ианрылага. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилови рофициалтә еиԥылара. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, почётный караул в честь прибытия президента Республики Южная Осетия построен. Начальник караула капитан Гвазава. Господин президент Республики Южная Осетия, почётный караул в честь вашего прибытия в столицу Республики Абхазия, город Сухум, построен. Начальник караула капитан Гвазава. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови хаҭалатәи реицәажәара. Анаҩс уи иацҵан аделегациа алахәылацәа алархәны. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови амшын аԥшаҳәаҿы инеиааит. Иаҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови реиԥылара. Рауль Ҳаџьымба Бибилов бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо, даҽазныкгьы идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахадас иалхра. Нас сегодня связывают многие моменты, которые складывались не сегодня, не вчера, а ещё давно. И я думаю, что нам следует приумножать эти отношения, которые традиционно складывались ещё нашими предками. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа аҿиара амҩа ишану. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов ари аус аҿы илагала шмаҷым. Бибилов иганахьалагьы инаҵшьны иҳәан, ҩ-ҳәынҭқаррак жәытәнатә аахыс аиҩызара шрыбжьоу. Анатоли Бибилов Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аахыҵ Уаԥстәылаҟа ааԥхьара ииҭеит. Нас связывает не эта дружба, которая, конечно, укрепила и наши отношения, когда пришлось бороться с одной и той же проблемой. Это проблема, когда хотели, чтобы абхазы не жили на территории Абхазии, осетины не жили на территории Южной Осетии. И не только это нас скрепило, нашу дружбу, но это дружба вековая. Об этом заявили и начали делать наши предки. Я думаю, что мы не просто должны, а обязаны нарастить вот эти взаимоотношения, которые у нас сложились. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥылара анаҩс имҩаԥган инеиҵыху ҩганктәи аиԥылара. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакцәа рылацәажәеит аҳәынҭқаррақәа русеицуреи реизыҟазаашьақәеи ԥхьаҟатәи рԥеиԥши, рырҿиаратә мҩеи. Аилацәажәара анхыркәшаха, ҩ-ҳәынҭқаррак рыдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Дмитри Медоеви рнапы аҵарҩит аминистррақәа русеицура атәы зҳәо аконсультациақәа рыплан. Аԥсны ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акабеи, Уаԥстәыла ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Анатоли Џьиџьоеви убасгьы рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Анаҩс Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзы имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа иреиуан ҩ-ҳәынҭқаррак ганрацәалатәи русеицура ахырхарҭақәа, зегь раԥхьа иргыланы нап зларкуа аусқәа. Я думаю, что не секрет, что в Абхазии есть вопросы, связанные с темой развития инфраструктуры туризма, горного туризма. И в Южной Осетии есть и таковые возможности. Я думаю, что здесь мы могли бы поработать на то, чтобы и у Южной Осетии такие возможности были бы более широкими, и у Абхазии. Я уверен, убежден, что наше желание, желание и президента Абхазии, и президента Южной Осетии в первую очередь исходят из интересов наших народов. Считаю, что кто бы ни был президентами наших двух братских республик, мы обязаны эти отношения сохранять, мы обязаны эти отношения приумножать. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов Аԥсны иофициалтә визит хыркәшахоит уаҵәы. Наала Қаиԥҳа, Леон Адлеиба, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилови Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымбеи роофициалтә еицәажәарақәа рнаҩсан аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәаҿы инаиааит. Дара убасгьы иаҭааит Аҟәеи уи анҭыҵ ибзианы еицырдыруа амшын ахықәаҿы игылоу акаҳуажәырҭа, ирбеит акаҳуа агьама. Аԥсны зыԥсы зшьо, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит аҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа рбара. Иахьа Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови убасгьы иаҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша амузеи. Араҟа асасцәа рзы имҩаԥган аекскурсиа. Дара уадацыԥхьаӡа иҩналан афотоҭыхымҭақәа ирыхәаԥшит. Амузеи аусзуҩцәа ирҳәеит макьана алшара шрымам Аахыҵ Уаԥстәылатә Аԥсны иааны еибашьуаз рыхьӡала акәакь аартра, избанзар уи зладырхиаша аматериалқәа рызхом. Очень хочется похвастаться тем, что вот мы ценим их вклад в нашу победу и в наши военные действия. К сожалению, у нас нет артефактов, вокруг которого мы бы создали экспозицию. Анатоли Бибилов иазгәеиҭеит, дара ирымоу аматериалқәа еизганы Аԥсныҟа ишаарышьҭуа атәы. Аҭоурых змам аҳәынҭқарра зышьақәгылаӡом, иҳәеит Бибилов. Ари амузеи зыԥсы ҭоу ҭоурыхуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Меня в этом музее больше, как говорят, зацепило за душу те девушки, молодые девушки, которые отдали свою жизнь за будущее Абхазии. Мужчины, да, мужчины, понятно, это их работа — защищать свою землю, но ведь если вдуматься, вот эти молодые девушки отдали свою жизнь за спасение этих мужчин и за спасение самой, в общем-то, Абхазии. Поэтому, конечно, вечная память, которые погибли, и, конечно, огромное спасибо тем людям, вот, которые здесь стоят, которые сохраняют всю эту память. Анатоли Бибилов амузеи аҳаҭыртә шәҟәы адаҟьа аҟны анҵамҭа аанижьит. Амузеи аусзуҩцәа Аахыҵ Уаԥстәыла ахадеи аделегациа алахәылацәеи ҳамҭас ирырҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ишәҟәы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анатоли Бибилов Аахыҵ Уаԥстәыла ахадас даналырх аҭоуба идкылара ацеремониа иалахәыз Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Цхинвалтәи ахәыҷқәа ареспубликахь ԥсшьара ҳәа ааԥхьара риҭеит. Дара уажәы Аԥсны иааны иҟоуп. Рыԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ирҭаауеит ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи. Ахәыҷқәа уи азы ирзаԥҵоуп аԥсшьаратә ҭагылазаашьа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп изныкымкәа Аԥсны иаҭаан избахьоу, аха иҟоуп раԥхьаӡа акәны иаазгьы. Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови ԥсшьара иаан иҟоу ахәыҷқәа рыдыркылеит. Иразҵаауан рыԥсшьара мшқәа шырхырго, дара ирҳәеит араҟа зегь шыргәаԥхо. Ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа ахәыҷқәа ирзеиӷьаршьеит рыԥсшьара мшқәа гәахәарыла ирхыргарц. Аиԥылара хыркәшамҭаз гәаларшәагас афотосахьа еицҭырхит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов аофициалтә еиԥыларақәа рнаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит. Уи шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аусзуҩцәа гәыԥҩык Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Ари аҳаҭыртә хьӡы иаԥсахеит Аахыҵ Уаԥстәыла ашәаҳәареи акәашареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбль адирижиор хада Залина Салиева, ансамбль ахкы анагӡаҩцәа Маирбек Балатаевеи Зарине Џьабиевеи. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны амилаҭтә банк ахеилак аилатәара. Уи иазкын аҳәынҭқарра абанктә система шықәсыктәи аусура аихшьаала. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш ахеилак аилатәара шымҩаԥырго шықәсык ахь хынтә, аха сынтәа шықәсык аҩныҵҟа ари раԥхьатәи еилатәара. Избан акәзар, уи алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟазароуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Абанктә хеилак алахәылацәа иазгәарҭеит, ҳхатә ԥара ахьҳамам иахҟьаны ишцәырҵуа иеиуеиԥшым ауадаҩрақәа аҳәынҭқарра аекономика арҿиараҿы. Аԥсны Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа ахеилак алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит абанктә система аиӷьтәраҿы ирымоу ақәҿиарақәа, иара убасгьы ирԥылоз ауадаҩрақәа, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵаз дара риааираҿы. Сложности в банковской системе, которые у нас были весной, они завершились. Мы справились с проблемами. И вот сейчас подводим итоги. Вот по предварительным данным, буквально сегодня нам уже представили коммерческие банки, у нас по системе, по банковской, операционная прибыль выросла в пять раз. Если в прошлом году за первое полугодие коммерческие банки по системе заработали 4 миллиона 917 тысяч рублей, в этом году за первое полугодие 25 миллионов рублей. Такая же ситуация и по бухгалтерской прибыли. В прошлом году первое полугодие было очень тяжелым. Первое полугодие в прошлом году закрылось с результатом в минус 90 миллионов из-за сберегательного банка, а в этом году минус 900 тысяч рублей, то есть на 90 миллионов лучше картина стала. Ну и Национальный банк тоже увеличил результаты с 42 до 57 миллионов рублей. То есть вот тот кризис ликвидности, который мы наблюдали весной, он, несмотря на то, что были сложности и с наличностью и так далее, все мы знаем, что были непростые времена, но тем не менее банковская система справилась. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 11 шықәса ахыҵра инамаданы, Очамчыра имҩаԥган акоманда штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала ақалақь аҟны зыргылара иаҿу абаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәырсаиа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акоманда аштаб ҽазыҟаҵарақәа Очамчыра имҩаԥыргоижьҭеи сынтәа ԥшьышықәсоуп. Уажәтәи иалахәын ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи аминистрра аҟәшақәа рхаҭарнакцәа, иааидкыланы 149-ҩык аиқәырхаҩцәеи 28 инарыцны иҷыдоу атехникеи. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда ишаҳәоз ала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа рыԥсы еиқәдырхар акәын амца зкыз аҩны еихагыла изыҩнымҵкәа иҩнахаз ауаа. И пять комнат пятого этажа, а также Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыхәаԥшуаз идырбан ашьха ҭыԥ аҿы арыцҳара иақәшәаз альпинист дшеиқәдырхоз. Уи иалахәын акинологцәагьы. Ашьхарахь ишьҭыԥрааит авертолиот. Уаҟа иара атәарахь ацәыуадаҩыз иахҟьаны аиқәырхаҩцәеи аԥшааҩцәеи шахауа авертолиот аҟынтәи иубааит. Иахьатәи аҽазыҟаҵарақәа рҿы рхы бзианы иаадырԥшит абылра аҽацәыхьчаратә еиқәырхаратә ҟәша, амшын аҿы арыцҳара иақәшәаз еиқәзырхо, ацхыраара ласы ауааԥсыра ирызҭо, арҭҟәацгақәа еиҵызхуа уҳәа аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа иахәаԥшуаз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит дара қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Рус ҟарҵоит, аиаша уҳәар, абри аус руеижьҭеи 100-ла ауаа ирыцхраахьеит. Шаҟа рыцҳара ҟало жәдыруеит, аӡынра, аԥхынра, амшын аҟны исқьны, лыхәгьы-қьынгьы ус руан. Угәы иаамыхәар ҟалаӡом, еиҳараӡакгьы исҳәар сҭахуп аминистр Лев Константин-иԥа Кәыҵниа илшарала, даара илшарала абри аминистерство ашьапы иқәгылоуп. Иҩызцәа Урыстәыла иҟоу ацхыраара ду Аԥсны иарҭоит. Ижәбоит, иахьа атехника ари раион цыԥхьаӡа акака ааргеит. Атехника рацәаӡаны ирымоуп Аԥсынра. Агәра згоит ԥхьаҟагьы иҵегьы изеиӷьхо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иҳәеит, зегь раԥхьаӡа иргылан аҽазыҟаҵарақәа хықәкыс ишрымоу русура аиҿкаараҟны ирыгу, ирыбзоу ашьақәыргылара. Ҳара иахьынӡалшоз ала еидкыланы иазгәаҳҭарц ҳҭахын амшын аҿы, ашьхараҿы, иабылтәы ахьышьҭоу аскладқәа рҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа ану-аҩдеиу ҳхы шымҩаԥааго, иҟаҳҵаша, иахьынӡеиқәшәо ҳтехника, аус шыруа амцарцәаҩцәа, аиқәырхацәа, убырҭ зегьы-зегьы иааркьаҿны сааҭки, бжаки, ҩ-сааҭки иналагӡаны идҳарбар ҳҭахын. Иахьа ирацәаҩны асасцәа ҳҭоуп. Асасцәагьы идҳарбар ҳҭахын Аԥсны ишымҩаԥысуа ас иҟоу ахҭысқәа. Даара гәахәарас иҟаҳҵоит иахьа изаҳҳәаз, ааԥхьара заҳҭаз зегьы-зегьы, Приднестровиема, Архыз, ну, Карабах, Осетиа, Дагестан, Адыгеиа, Шәача, Ростов, са сеиԥш Урыстәылантәи ахаҭарнакцәа, ҳара ҳус аганахьала ҳколлегацәа зегьы абра иҟоуп, ҳара ҳзыҳәан даара иӷәӷәаны ахәшьара ҳҭоит, ҳара ҳзын даара игәырӷьароуп. Акоманда штаб ҽазыҟаҵарақәа рыхә ҳаракны ишьеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. МЧС Абхазии показала хорошую выучку, слаженность. Мы очень приятно удивлены тем техническим вооружением, которое есть сегодня в МЧС. Это и водные катера, вертолёты. Это та специальная техника, которая помогает в сложных условиях справиться с поставленными задачами. Но самое главное, что здесь есть в Абхазии, это люди, которые профессионально подготовлены, обучены, слажены и умеют чётко и быстро выполнить поставленную боевую задачу. Аҽазыҟаҵарақәа хыркәшан атехника ҷыда апарад ала. Анаҩс аминистрра аусзуҩцәа рзы Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҟны еиҿкаан аныҳәатә концерт. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 7 рзы имҩаԥысит Аԥсны акоммунисттә партиа аполитикатә хеилак апленум. Октиабртәи асоциалтә револиуциа шәышықәса ахыҵра акоммунистцәа шаԥыло азы ажәахә ҟаиҵеит Аԥснытәи акоммунистцәа реиҳабы Лев Шампа. Ирыдыркылаз ақәҵараҿы иарбоуп ҳазну ашықәс ноиабр 7 рзы Октиабртәи ареволиуциа иазкны ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп иԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәзыргәырӷьоит. Асабшеи амҽышеи ҳамш бзиахоит, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахо иҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра еизадахоит, секундк ала аласра 2-4 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аиԥха уахынла 19, ҽынла 13 градус, Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 12, ҽынла 16 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 23, ҽынла 28 градус, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Пицунда уахынла 12, ҽынла 30 градус, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 31, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит, агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи, иахьатәи ласара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьа аҽны. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.